Es uno de los lugares más deshabitados del planeta. Una belleza natural que parece haber sido tallada por los propios dioses. Se trata de la Patagonia, un lugar donde las montañas se elevan hacia las nubes y glaciares eternos guardan secretos de tiempos antiguos. Descubre en este video los encantos escondidos de la Patagonia, desde los imponentes picos de los Andes hasta los lagos de aguas cristalinas que reflejan la magnificencia de la naturaleza. Ponte cómodo porque este viaje será